Assalamualaikum, ambo Mak Bangkek, selalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di Kambang Utara, Kambang Utara, sanak, basamo Ketua Porbi kito, Mak Ujang. Jo Bapak gitu. Pun beliau Ketua Porbi kito. Ketua Porbi Sumbar. Beliau muncak kito, ya. Mudah-mudahan nanti dunsanak ado kaajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkek. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkek sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Pak Yayan. Dunsanak, kini kami manuju lokasi pagi, dunsanak, yo. Mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkek. Up. Ya, Mak. Up. Induak Samang 71, Komping. Yo. Mak, Mak. Yup. Urang bagak nomor bara, Mak, kini ko? Urang bagak nomor bara kini deh? Oh, nomor 27 lai. Nomor 27 lai? Yo, lah kalah dek Mak Sarambai. Iyo, iyo, iyo. Ko memang Mak Sarambai. Sehat, Mak. Sehat. Mantap, Mak Bangke. Balokan induak Samang. Oh, 71. Lubuak Sarik, Lubuak Sarik, kalau tuan rumah, Mak. Ayo. Kalau tua. Ko juragan de bintang. Padang. Ngamuak bola murai tu. Dapek idola di ibu kota, indak lah di rimbo dapek idola nama. Tu ah. Ini mantap dah. Mantap, mantap. Mantap mana nah, ya. Mamak kito. Lapeh Batali judulnyo, sanak. Oh, kamu janji. Oh, tangah jalan. Suo, suo, suo. Suo. Eh, luruih sado deh nyo. Gara-garanyo luruih sado lah nyo. Barapo suaro dateh, oi! Barapo ka pondok, barapo ka pondok tu? Hanyo potong lagi pas dulu. Barapo suaro dateh, cayo! Ah, basorak capek tu, segera kan orang bagi. Basorak ka situ. Barapo dateh, cak? Nah, aduh, malengah deh. Tapak dateh, cak, tapak dateh. Turbo tadi, Mak, turbo. Oh, tu suaro apo? Ilo dateh, Bobo. Oi, basuaro taruih, oi. Suaro Bobo, Dit. Suaro gadang tu. Dendang diam, Bobo. Nan cecek aja pas, nah. Iya, iya, perang, boy. Sadang bayubana sanak. Sadang basoso. Tampaknyo arah ka sawit lah. Jangan malam mula tampil lah. Tampil lah sakali urang. Ambil majanyo. Ambil majanyo. Ini kan anjang salah dulu. Dia anjang. Buang. Buka lai, buka lai, buka lai. Wah. Sabaleh tanah bek, sabaleh. Kurang sehat. Basosoh kami di Kambang Selatan, pesisir, Kambang Utara, pesisir selatan, sanak yo. Sasek mah bangkeh. Basosoh kami di Kambang Utara, pesisir selatan. Ah, tuah. Sabana bajadi-jadi, sanak. Mak, ditapak tu, Mak. Tapak, Mak, suaro rancak, Mak. Sosoh dunsanak di Pasisia Selatan. Gantiang, Gantiang. Di Gantiang, ya. Gantiang, Kambang Utara. Kambang Utara. Basosoh di Gantiang, Kambang Utara, ya. Eh, lambek bana. Sudah. Ka jalan sikua. Jalan ko sikua. Sanak, kini kami pindah ka lokasi salanjutnyo, sanak, yo. Mudah-mudahan bako ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Hah? Takajuik urang di dalam. Tu baru tapakia urang. Ha. Ih. Hei, hei, hei. Tek, tek, tek. Tek. Putet, putet. Capek ko. Ko kaja ko. Turun dia liak. Tanang siko lai gua. Ai, itu nak ka sawah ko, barolek lah ka sawah tu, kan. Go. Go. Sanak tu yang itu dah. Kayu tu perlu. TI lagi kami. Kau tak royal TI tu. Baru kali TI tu tadi tu. Ilang suaro sama tu. Ni alo bubuah di kipas. Iyo, nyo tigo, nyo lewat ampek sajo. Hah? Nyo lewat mutuak lah dia, cakap tadi. Iyo. Ah, balari urang ah. Ha, ha, ha. Atu ah, surak atu ah. Barapi yo, barapi di dalam yo, barapi. Barapi di dalam jayo. Suaro anjia rancak, suaro anjia rancak. Buka situ ah. Lo, tolong lah situ lo. Balang kala ko jaleh kediak ko lah. Mama, pai ka jalan Mak Lampin. Kasuo! Kasuo! Ni kaja sabana kaja tu. Tu suronyo kaja tu. Nih, lam. Cando iko kompak baburu, yo ka acok Mak Bangke kamari. Kok ndak ado kawan jo oto jo becak, jalan juo sanak, eh. Iyo taijok-ijok di mato, takalang-kalang di pikiran, yo bak duri di dalam dagiang, bak tulang di dalam rangkuang, inyo taraso-raso juo nyo sanak. Jo becak bisuak pai baburu di jalan juo, pasisia nangko sanak. Jalan lah. Jadi, baju dulu ni, Mak. Kalau badunsanak ko itam kacomato samo itam. Itam lah. Kalau putiah kacomato ndak badunsanak awak dah. Ndak. Badunsanak kalau kacomato mak putiah lai. Berarti ke kompak tu kan nampak lah. Nampak. Dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.